Shvngbe svng pvmvrà deni tashvlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 1 ciq kèní 4 ciq høq rølv́m íe. Kàngpè Yesuí shvngøt we vjú røtkà. Tiqni taq Yesu nø tiqzà ngø vjú røtshì we røtdv́ng bǿà kvt ang goqcv́n tiq pèí ang svng, Vkàngpèá, Yohan dvsháí ang goqcv́nrì svng júrøt shvngøt yà ngà dø nøngmaq svng gø júrøt shèngøt daqshà lè a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng, namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Vpèá, nà bø̀ng svng shànshér dø vpǿ laq sháì, nà móngdàn laq tuq daq. Ni vrv̀m rà we v́mpà nøngmaq svng èzí daqshà. Nøngmaq svng naléì rì kaq nøngmaqí chutnaì dø nøngmaq mvràrì gø èchutna daqshà. Dvløt ra yv́ng svng nøngmaq mèshvrshà ni wa èrøtnøng a lòe. Pǿì we pèmènvm chv̀ng ma kàshvtutshúrì mèpvng zv̀n we rvcv́ngcèrì kaq svng kàshvtutshúrìí vjú røt shvngøt yà ngà padø Vkàngpè Yesu mèpvng zv̀n we goqcv́nrì ang shvwi taqkèní chut èchv́ng bǿshà we rvcv́ngcèrì gø vrà kv́mnøt pvlacè nònggùn lushì lúnlv́m Vkàngpè Yesuí gø shvngøt yv̀ngshà we vjú røtkà íe. Shvngbe kaq svng oqà.